ga fato. Quindi no l'à fato un gol. Lui ga dito che frenava e